sudah hampir matang. Pagi ini sarapan Energen dan Minergen mie rebus dengan bumbu tetesan kaos kaki dan sepatu dari Mas Kenyuk. Rasanya enak tenan. Ini Mbah Mijan putune. Aduh. Ya, ini adalah kondisi cuaca Cemoro Sewu di pagi hari jam 6 pagi. Masih badai berlangsung. Ini adalah rumah botol botol bekas di base camp Cemoro Sewu Magetan. Pendakian bisa mungkin berani karena keselamatan pribadi bertunang. Ya, dapat saya laporkan di sini di posko pendakian Cemoro Sewu dan pagi tanggal 2 Februari 2017. Suasana cuaca mendung disertai kabut dan badai gunung, saudara. Dan tanah Jaya kami Raden nantinya akan melakukan perjalanan spiritual. Namun lihat cuaca seperti ini rasanya ini adalah Polda Jombang. Bang, ini kalau saya baca sudah pohon pohon tumbang.
Ya, Mas Genyo. Santai, Bro. Aduh. Aduh. Ya, akibat badai gunung banyak pohon-pohon yang tumbang sepanjang jalur bagian melalui Muara Sewu. Aduh, siap. La ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala sholah. Hayya 'ala sholah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ini adalah bagian logistik. Ada Genyo. Kamera aku ngomong gila. Ya. Masak. Iya tak cek nganu aku. Menu kita apa, Mas Genyo? Apa ini? Saat ini kita akan masak rahasia dulu ya menunya ya. Aduh, rahasia ya. Yeah. Dipilih ada bakso, Ya, sip. ada kare, Aduh. ada juga mie goreng pakai telur. Waduh. Silahkan dipilih. Ada soto juga ada, cuman semuanya berbentuk mie instan ya. Ada kare juga, cuman berbentuk instan. Iya, tidak apa-apa. Oke, ganjal perut dulu aja. Mam, Oke. 1000 jalan menuju rumah. Waduh. Aku sih gue sabuk mau tuh.
Ayo. Ngojot tinggu. Ayo. Sambukan kas toko